Itu ada dua. Satu, untuk peringatan orang yang hidup. Kita ni. Jadi kalau baca talqin kita dengar betul-betul lah kan. Talqin dia kata sebentar lagi akan datang dua makhluk kan. Maka bila dia berkata siapa Tuhan kamu, katakanlah Tuanku Allah. Ketika itu jangan kamu takut dan kamu gentar karena dia pun makhluk seperti kita juga. Itu untuk kita yang dengar ni. Seperti insaf, oh ya Allah, mati sudah arwah ni, besok aku pula yang mati. Bagaimana keadaanku di kubur yang sempit, bagaimana keadaan kubur kurang gelap, banyak semut pula tu, ulat-ulat, sedangkan di dunia aku takut ulat. Ibuku potong sayur ada ulat, aku pun lari. Dan tiba-tiba dalam kubur ada ulat, bagaimana perasaanku ya Allah. Berfikir begitu sepatutnya. Ini tengah dikubur, semalam apa yang menang ah? Oh, Liverpool 2-0 bergaduh. Ini saya nampak bergaduh di atas kubur gara-gara tim bola. Subhanallah. Orang kita sekarang ni, ini saya saksikan sebab saya selalu baca talqin di kubur. Bergaduh tuan-tuan. Ada yang bergaduh seliparnya tertanam. Tertanam selipar. Mana seliparku? Kau tanam tadi. No, bergaduh di atas kubur. Astagfirullahaladzim langkah ya budak-budak ni. Nah, bergaduh. Sebabnya jangan begitu. Kita rasa macam insaf, sedih. Bayangkan tuan-tuan kalau kita yang dalam kubur. Bayangkan. Cuba bayangkan. Kita yang di kubur ni. Gelap, sunyi. Ditinggalkan. Kalau kita ada isteri kita dulu kata apa? Bang, I love you bang. Aku akan bersama abang. Ini baru kahwin dulu lah. Bukan sekarang. Ini sekarang pengantin lama. Tak begitu kan. Ini pengantin baru. Gunung tinggi sanggup kudaki, lautan api aku renangi. Tiba-tiba dikubur. Maukah menemankan kita di kubur? Mana mau? Takut. Orang suruh balik, dia biasa kalau orang betul-betul setia dengan suami, pasangannya, orang suruh balik, dia belum balik, masih dikubur baca Yasin. Ini tidak. Dialah cepat-cepat balik kerana takut. Orang sekarang ni, orang kampung sekarang sudah dimomokkan bahawa kubur itu berhantu, kan? Betul kan? Wih, bantu ni kubur ni. Malam-malam jangan limpas. Bantu. Jadi orang takut. Jadi sampai di kubur tu bila manusia sudah selesai dikebumikan ya. Selesai kebumikan, kemudian kita pun meninggalkan kubur. Kata para ulama 7 langkah kita meninggalkan kubur, maka datanglah 2 malaikat Munkar dan Nakir. Ini pasti kita jumpa. Pasti, saya tuan-tuan pasti akan jumpa. Pasti. Bagaimana Ustaz caranya? Mati dululah. Mati baru kita jumpa. 2 orang malaikat yang datang warnanya kebiru hitam, kebiru-biruan, matanya berapi, mulutnya berapi. Dia akan bertemu dan bertanya kepada kita. Setiap seorang kita akan tanya, Ma Rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Ketika itu tuan-tuan, bila tanya Ma Rabbuka, siapa Tuhan kamu? Siapa yang menjawab? Siapa yang menjawab? Siapa yang dapat tahu? Mulut kita akan menjawab? Tidak tuan-tuan. Bukan mulutnya yang menjawab. Walaupun di dunia, ini Ustaz kata siapa Tuhanku? Allah. Tulis Allah. Siapa Nabimu? Nabi Muhammad. Tulis. Ini soalan bucur ni. Ma kiblat tukar. Siapa kiblatmu? Kaabah. Tulis. Mati tuan-tuan tak boleh jawab. Kenapa? Yang menjawab ke dalam kubur bukan mulut jasad kita, tapi amalan kita. Amalan kita inilah yang akan menjawab persoalan Munkar Nakir dalam kubur. Bukan mulut, amalan. Amalan kita ni. Jadi kalau orang tu kurang amal, bagaimana? Nanti saya akan ceritakan keadaan orang yang mati tidak baik. Ini saya ceritakan yang mati baik dulu. Maka ketika mereka tanya, Ma Rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Allahu Rabbi, Tuhanku. Alhamdulillah. Man Nabiyuka? Siapa nabimu? Muhammad. Siapakah laki-laki ini yang diutus kepadamu? Rasulullah. Apa kiblatmu? Kaabah. Siapa saudaramu? Semua orang Muslim. Ya, jangan ditanya siapa saudaramu. Saudaraku yang sebelah bapak ni begini, sebelah mamak begini, ini sepupuku. Bukan begitu. Itu saudara apa darah. Ini saudara seagama, semua Islam. Maka kata malaikat, apa kata malaikat? Malaikat tanya tuan-tuan tidak lama. Kata ulama, sehari ataupun 3 hari ataupun 7 hari ataupun 40 hari. Selepas itu, maka setelah selesai ditanya oleh malaikat, ada yang sehari saya tanya habis, ada yang 3 hari habis. Ini bergantung pada amal dan iman. Maka kata malaikat, rehatlah kamu dalam kubur ini seperti rehatnya seorang pengantin. Subhanallah. Orang pengantin baru, tuan-tuan tengok, raja sehari, adik-adik ini yang belum kahwin ini mungkin tak faham lagi kan.
InsyaAllah besok kalau sudah kahwin, Raja Sehari disediakan satu tempat tidurnya cantik, pelamin cantik, tempat tidur cantik, rehat kita. Raja Sehari. Jadi dalam kubur tu kata malaikat, rehatlah kamu seperti pengantin yang baru kahwin tu rehat. Kenapa rehat tuan-tuan? Di alam barzah bukan alam akhirat ya, ingat. Alam barzah bukan alam akhirat. Alam akhirat masih jauh. Kiamat belum berlaku lagi. Kiamat belum berlaku, maka ketika di alam barzah kata malaikat, rehatlah kamu. Maka diluaskan kubur kita sejauh mata memandang. Diluaskan kubur kita sejauh mata memandang. Subhanallah tuan-tuan. Kemudian di kubur itu dibuka, ya, dibuka pintu surga, dimasukkan udara-udara di surga. Sebab itu dikatakan kubur itu adalah sebahagian daripada taman-taman surga. Untuk orang mati baik, kubur itu menjadi taman-taman surga. Taman-taman surga, dia harum-haruman surga akan masuk dalam kubur. Kemudian kata ulama lagi, ini berdasarkan hadis yang sahih, ketika kita dalam kubur, kita mati baik, ya, maka ketika kita telah selamat di soal apa semua tu, maka kita akan dapat bertemu dengan roh-roh orang-orang yang baik yang telah mati dahulu sebelum kita. Dapat tuan-tuan bertemu. Ketika kita sampai ke alam barzah, maka semua orang-orang yang baik-baik akan bertanya, siapakah itu? Siapa yang baru sampai itu? Tu siapa yang baru sampai itu? Akan ditanya. Kata ulama ini tuan-tuan, di dunia ulama, di alam barzah ulama, di akhirat pun dia ulama. Kata ulama, jangan ganggu dia dulu, dia baru mati. Sakit kematian tu masih ada lagi, jangan ganggu. Dia terdiam, kita nanti diam begini. Datanglah orang, kamu siapa? Kamu dari mana? Oh, kamu dari Kampung Gas. Oh, ya, ini contoh contoh. Ini contoh, bukan hadis. Yang hadis yang bertemu tu tetap. Oh, aku mau tanya, yang si anu tu, yang bekas anu tu sudah kahwin kah bekas biniku tu? Memang betul. Oh, yang si anu di masjid tu, masihkah pengurus di masjid lagi dia? Masih betul nih. Ini betul. Ini dalam hadis. Orang-orang soleh-soleh dapat bertemu sesama sendiri di dalam kubur. Menunjukkan di alam barzah. Menunjukkan alam barzah ini luas tuan-tuan. Luas. Maka mereka akan dibagi nikmat. Orang yang mati baik dalam kubur akan dibagi nikmat. Nikmat daripada mana? Daripada surga, haruman-haruman surga. Tapi harus diingat tuan-tuan, sebelum terlambat. Bila kita masuk ke alam barzah, sudah tidak ada lagi yang dinamakan ibadah, tidak ada. Sudah tidak ada lagi yang dinamakan sembahyang, tidak ada lagi baca Quran, berzikir, bertasbih, bersedekah, tidak ada lagi di alam barzah, tidak ada. Bila kita mati besok, sudah tidak ada yang dikatakan ibadah. Ibadah itu ketika di dunia. Sebab itu di dunia banyakkan sedekah, ya, banyakkan ibadah, sembahyang, puasa dan sebagainya. Di kubur sudah tidak ada yang dikatakan ibadah. Kalau beribadah dalam kubur sudah tidak dikira, tidak ada markah, tidak ada markah, tidak dikira. Maka bergembiralah orang-orang yang mati baik dalam kubur sementara menunggu hari kiamat. Jadi artinya orang-orang yang telah meninggal dulu zaman Nabi Adam sampai sekarang mereka tengah bergembira di alam barzah. Subhanallah tuan-tuan. Kalau kita mati baik nanti kita akan bertemu dengan orang-orang yang baik dalam kubur. Bergembira. Di kubur besok tidak ada makan minum yang macam di dunia ni. Bagaimana? Wallahu alam, tidak diceritakan dalam kitab bagaimana keadaan makan minum orang di alam barzah. Tidak ada ibadah. Tidak ada. Tidak ada kesakitan yang undi untuk orang yang mati baik tidak kesakitan. Tetapi sekarang saya nak ceritakan pula bagaimana keadaan orang yang mati tidak baik. Subhanallah, ini yang mengerikan dan menakutkan. Bagaimana keadaan orang yang dicabut nyawanya dalam keadaan dia tidak baik, mati jahat, orang kafir, orang munafik, orang yang derhaka kepada Allah. Maka ketika malaikat datang, ketika ingin dicabut rohnya itu, maka yang malaikat tadi kalau orang saleh mukanya bercahaya-cahaya, tapi kalau bukan orang saleh, orang jahat, orang munafik, orang kafir, orang yang derhaka kepada Allah, maka wajah malaikat menggerunkan tuan-tuan. Melihat wajah malaikat yang menggerunkan pun kita sudah takut, menyebabkan roh kita tidak mau keluar dari badan. Itu yang sakit tu. Itu yang sangat sakit, dicabut nyawa kita dicabut malaikat. Sebab roh kita tidak mau keluar dari badan. Dia cengkam kita punya badan ni. Iaitu mati itu kata Nabi ibarat sakitnya, ibarat badan kita ini ditetak 300 kali dengan pedang. Sakit tu. Sebab roh kita tidak mau keluar, dipegang badan kita ni. Maka kata malaikat,
Malaikatul maut dengan muka yang begitu garang yang menakutkan, bersama dengan rombongan malaikat azab sampai ke langit, rombongan malaikat azab yang semua hitam. Dia kata, wahai manusia yang keji, keluarlah dengan kemurkaan Allah itu. Maka disintak roh orang tu. Subhanallah, sakitnya, astagfirullahalazim, na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan kita tidak mati beginilah. Sakit, tapi orang-orang di dunia melihat orang itu macam biasa, tidak ada apa-apa, sebab itu jasad. Roh tu, roh yang sakit tu, bila ditarik sakit, maka berbau busuklah rohnya. Berbau busuk, sangat busuk, sampai dibawa ke atas langit, tidak dapat melepasi langit yang pertama. Malaikat kata, siapakah roh yang sangat busuk ini? Maka langit pertama pun tidak lepas. Terus dilontar malaikat balik ke dunia ini, dilontar dari langit tu ke dunia ini, masuk ke alam barzah. Waktu itu orang tengah menimbus tanah, ya, timbus tanah, dia pun takut sangat, sebab kuburnya sempit. Orang dah kepada Allah, kubur jadi sempit. Kubur itu akan mencengkam hinggakan tulang-tulang rosok kita akan bertemu begini. Ini disebut dalam hadis Nabi. Subhanallah, mencengkam, bumi akan peluk kita. Subhanallah, sempit sangat. Dibacakan talqin, kita tidak dapat memahaminya. Kita dikubur itu, subhanallah, dahsyat tuan-tuan. Maka ketika kita telah melangkah daripada kubur, orang-orang yang mengkebumikan itu telah melangkah 7 langkah dari kubur, maka datanglah malaikatul maut bertanya, man rabbuka? Tanya begitu. Dia tidak boleh jawab, sebab yang menjawab itu adalah amalan kita. Yang menjawab soalan itu adalah amalan kita, bukan kita. Maka dia kata apa? Siapa Tuhan kamu? Dia kata, aku tak tahu. La adri, aku tak tahu. Aku tak tahu. Maka ketika disebutnya tak tahu, maka dirotanlah dia oleh malaikat Munkar dan Nakir. Dirotan, ya, dirotan sekali rotan. Terbenamlah jasad orang itu ke 7 lapis bumi. Kata para ulama, rotan malaikat Munkar dan Nakir itu, ya, kalau dihempapkan ke gunung, gunung akan berkecai. Kemudian rotan itu kalau diletak di tempat orang yang mengerjakan haji, berjuta-juta orang jemaah haji yang ada di Mekah itu tidak dapat mengangkat rotan itu. Rotan Munkar dan Nakir, ya. Dahsyatnya rotan itu. Itulah yang memukul orang yang mati. Subhanallah. Kalau gunung tuan boleh hancur, kita macam mana? Kalau gunung boleh hancur, kita macam mana tuan-tuan? Dahsyat, lagi dahsyat, ya. Kemudian selepas itu, setelah dia disiksa dalam kubur, kan, dalam keadaan begitu, disiksa pula bukan sehari, 2 hari, tidak. Kekallah dia disiksa dalam kubur itu sampai hari kiamat. Subhanallah. Bahkan Nabi Muhammad SAW diceritakan dalam hadis yang sahih mengatakan, Nabi Muhammad bermimpi. Nabi Muhammad bermimpi. Ingat, mimpi Nabi adalah benar. Ingat, mimpi Nabi adalah benar. Mimpi kita tidak benar, belum tentu benar. Mimpi Nabi adalah wahyu. Nabi kalau ada bermimpi, wahyu. Maka ketika Nabi bermimpi, Nabi melihat dalam mimpi itu, Nabi dibawa oleh seorang laki-laki. Ya, ini siksaan orang yang di alam barzah, yang derhaka, yang kafir, yang munafik, yang jahat, ya. Maka Rasulullah melihat ada seorang laki-laki, ya, yang kepalanya dihempap dengan batu. Dia baring, ada orang di atas hempap batu, pecah kepalanya. Maka bercantum semula kepalanya, baik dipecahkan lagi begitu sampai hari kiamat. Subhanallah. Tahankah kita tuan-tuan? Ya Allah. Kemudian ada seorang laki-laki pula, bukan laki-laki lah, maksudnya orang yang dalam kubur itu disiksa, yang Nabi nampak. Dia ambilnya satu pisau bentuk sabit, dimasukkan ke mulut, ditarik sampai ke sini, sebelah lagi ke sini, dalam keadaan dia melolong menjerit kesakitan itu, ditarik. Lepas itu bercantum balik mulutnya, ditarik lagi, bercantum gitu sampai hari kiamat. Nabi bertanya kepada laki-laki yang membawa itu. Dia kata, "Mahazah, apa ini?" Kata laki-laki itu, "Nanti dulu, kita teruskan perjalanan." Maka teruskan perjalanan lagi. Nabi melihat ada seorang laki-laki di dalam satu tasik tengah berenang.
Bila dia berenang ke tepi, tak boleh. Sebab ada di tebing tu, lontar dia dengan batu. Lontar dengan batu. Lontar dengan batu. Dia lontar batu, pecah kepala, masuk ke dalam air. Jadi baik, berenang lagi, tidak boleh sampai ke tebing. Kata Rasulullah, kata Nabi, kenapa ni? Mahaza. Nanti dulu kita teruskan perjalanan. Laki-laki yang membawa Nabi itu adalah malaikat, ya. Teruskan perjalanan. Nabi lihat pula orang seperti dipanggang macam orang yang masak sate. Kita masak sate kan, dipanggang. Laki-laki dan perempuan dalam keadaan bogel dipanggang di atas satu bara api yang kuat, bahkan bertutup macam satu tempayan. Di dalam tu dia terpelanting begitu, terpelanting ke atas, ke bawah, terpelanting. Ya Allah, dengan dibakar dengan api. Kata Nabi, kenapa ini? Nanti dulu, kita teruskan perjalanan. Sampai satu tempat, Nabi melihat ada sebatang pokok yang besar. Dalam pokok itu ada ramai orang. Orang itu tengah gembira, bersukaria. Kemudian ada seorang laki-laki yang besar di situ, memberi makan, bagi minum dan sebagainya. Maka kata Nabi, ini siapa? Kata malaikat tu, baru dia cerita. Sesungguhnya yang kamu nampak tadi, yang pertama itu adalah penyiksaan kepada orang yang meninggalkan solat. Meninggalkan solat, tuan-tuan. Sebab itu jangan tertinggalkan solat. Ya, belajarlah kita. Kalau tidak paham solat, sembahyang ini tidak paham, belajar, tuan-tuan. Kerana sembahyang ini adalah fardu dan perintah Allah. Perintah Allah. Suruh kita sembahyang, bukan perintah ustazah, bukan perintah imam, bukan ketua kampung Bilal, bukan perintah pengurusi masjid, ya. Bukan. Sembahyang ni perintah Allah. Kita sembahyang. Kalau kita tidak sembahyang, tuan-tuan, apa kita mau jawab besok di alam barzah? Tidak ada. Yang kedua, ketika di mulut tu, di koyak-koyak tu adalah orang yang suka memfitnah. Ya, suka memfitnah. Yang ketiga, ketika dilontar balik dengan batu di sungai, ada orang suka makan riba. Yang keempat adalah yang terakhir tu, yang melambung-lambung dibakar api itu, subhanallah, adalah orang yang suka berzina. Subhanallah, ya. Astagfirullahaladzim. Sama-sama kita bertobat dan insaf, ya. Inilah siksaan orang-orang yang apa, tuan-tuan? Orang-orang yang ketika hidup di dunia, tuan-tuan, tidak melaksanakan perintah Allah, ya. Dia ingat ni dunia ini adalah tempat selama-lamanya. Bukan. Dunia ini bukan tempat selama-lamanya. Kenapa kita berkata begitu? Kerana buktinya nenek moyang kita sudah pergi selama-lamanya. Pergi tak kembali. Datuk kita sudah pergi tak kembali. Nenek moyang kita dulu-dulu sudah pergi tak kembali. Tidak ada yang orang-orang mati bangkit balik dari kubur. Adakah, tuan-tuan? Orang mati bangkit dari kubur? Kalau ada pun itu film-film Melayu lah, kan? Hantu bangkit. Tidak ada. Ini perjalanan di alam barzah, tuan-tuan. Jadi sampai begitu, maka manusia itu akan tersiksa selama-lamanya di alam barzah. Ini bagi mereka yang mati tidak baik. Bermakna, tuan-tuan, di alam barzah sebelum masuk ke alam akhirat, di neraka itu sudah ada penyiksaan. Ya, sebab itu ada cerita kita dengar, kan, sampai keluar api, asap di kubur. Pernah dengar kan cerita itu? Inilah. Dan juga ada satu lagi penyiksaan di alam barzah. Allah akan hantar sejenis binatang ular yang namanya Sujaul Aqra. Sujaul Aqra ni ada sejenis ular yang panjang, yang besar, yang bisa sekali dia menyengat ataupun menggigit badan kita, maka bisanya sepanjang hayat di kubur itu. Subhanallah. Andai kata ditakdirkanlah bisa ular itu jatuh ke bumi ini, di bumi terkeluarlah, andai kata ditakdirkan, maka tidak akan, bumi itu tidak akan dapat ditumbuhi oleh pokok-pokok ataupun rumput-rumput, tidak ada. Jadi tanah tandus, kering kerana bisanya ular itu. Inilah yang akan menggigit orang di alam barzah, yang mana orang itu ketika di dunia dia lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi tuan-tuan yang dikasih sekalian, jangan kita bimbang, jangan risau. Allah masih bagi kesempatan pada kita. Kenapa? Sebab kita sekarang masih di alam yang ketiga, alam dunia. Kita belum mati, ya. Jadi oleh kerana kita masih di alam dunia, Allah masih memberi kesempatan kepada kita untuk bertobat dan beramal ibadah. Janganlah kita menganggap, Ustaz, dosaku ni banyak, adakah masih keampunan dari Allah? Ada. Walaupun dosa kamu sebesar langit dan bumi, sebesar pasir di tepi pantai, kalau kita bertobat tetap ada. Kenapa? Saya nak buat satu sejarah, ya, tentang orang yang bertobat ini. Di zaman dahulu
Ada seorang laki-laki yang kerjanya membunuh orang. Dahsyat, membunuh. Kita di masjid ini ada yang membunuh? Tidak ada kan? Mudah-mudahan lah. Kalau ada pun membunuh, barangkali membunuh ayam lah. Menyembelih ayam. Ini membunuh orang. Jadi dia insaf sebab dia telah membunuh orang sebanyak 99 orang dia bunuh. Dia insaf. Ada rasa macam penyesalan. Aku sudah bunuh 99 orang ni, macam mana bertobatnya? Maka dia pun mencarilah orang untuk dia bertanya, untuk dia bertobat. Maka dia berjumpa dengan seorang pendeta. Pendeta ini tinggal dalam gua. Dia kata, wahai tuan pendeta, saya ini ingin bertobat. Apakah dosamu? Kata pendeta itu. Dosaku, aku telah membunuh 99 nyawa. Hei, mana ada can kau bertobat? Kau sedang membunuh 99 orang. Mana boleh? Derhaka kau ni. Rusak kau ni. Nah, bila mendengar begitu, dibunuhnya lagi. Sudah 99 orang. Yang orang pandita ni pula, dia cakap tiada can kau bertobat. Dosa besar tu. Dibunuhnya genap 100. Tapi masih ada timbul di hatinya menyesal. Ya Allah, 100 sudah aku bunuh ni, macam mana ni? Maka dia pun berjalan lagi. Tiba-tiba ditakdirkan Allah, dia bertemu dengan seorang yang alim. Alim lagi bijaksana. Maka dia pun bertemu dengan orang alim. Dia kata, wahai alim, tuan orang alim, aku ingin bertanya kepadamu, masih adakah lagi pengampunan kepada dosa-dosa yang telah aku lakukan ini? Kata orang alim, apakah yang telah engkau lakukan? Dia kata, aku telah membunuh 100 orang. 100 orang? Wahai saudaraku, kata orang alim, walaupun dosamu sebesar langit dan bumi, walaupun dosamu sebanyak pasir di laut, kalau engkau bertobat, maka Allah akan ampunkan dosamu. Apatah lagi sekadar membunuh 100 orang. Menangis dia. Inilah orang yang aku cari, dia kata. Inilah aku cari. Jadi wahai orang alim, bagaimana caranya untuk aku bertobat? Dia kata, beginilah. Kau pergilah ke satu kampung, yang mana kampung itu banyak orang baik-baik, banyak ahli ibadah di kampung itu, banyak orang yang baik-baik. Maka kau pergi ke sana, kau belajar di sana, mudah-mudahan Allah ampunkan dosamu. Maka dia pun mengikuti kata orang alim. Maka dia pun berjalan terus menuju ke kampung itu. Dengan izin Allah, dengan takdir Allah, dia meninggal, tidak sempat masuk ke kampung itu. Maka ketika dia meninggal, ya, datanglah 2 malaikat. Satu malaikat azab, satu malaikat rahmat. Kata malaikat azab, ini aku punya. Aku akan bawa dia. Sebab dia ni seumur hidupnya tidak pernah menyembah Allah, bahkan membunuh lagi 100 orang. Maka aku akan bawa dia. Kata malaikat rahmat, tidak. Sebab dia ni di hatinya ingin bertobat kepada Allah. Di hatinya ingin kembali kepada Allah. Jadi aku yang sepatutnya mengambil dia. Maka berlakulah pertengkaran di antara malaikat azab dan malaikat rahmat. Maka Allah utus seorang malaikat lagi, malaikat di tengah-tengah ni, yang untuk menunjukkan siapakah yang sepatutnya boleh membawa orang ini. Maka kata malaikat yang tengah-tengah tu, beginilah, kamu ukurlah jaraknya dari tempat dia mati kepada kampung yang tempat orang baik yang ingin dia bertobat, dengan jarak dia mati kepada tempat kampung yang tempat dia banyak buat dosa dan maksiat. Ukurlah. Maka dengan izin Allah, Allah lipat bumi kepada yang pintu kebaikan tu. Bila diukur, dia dekat sedikit sahaja ke kampung yang dia ingin bertobat. Maka dengan sebab itu Allah ampunkan dosanya. Allah ampunkan dosanya. Subhanallah, tuan-tuan. Nampak? Pengasih dan penyayangnya Allah itu. Pengasih dan penyayangnya Allah itu. Walaupun kita banyak dosa, kita masih boleh bertobat, tuan-tuan. Jangan kita bila mendengar cerita mati, kita pun, aduh, ini anda ada peluang sudah begini ustaz ni, cerita begini. Nah, Erun nabian harapan, kan? Begitu. Jadi jangan takut, ada harapan lagi, tuan-tuan. Ada harapan, banyak harapan. Terutama saya nak nasihatkanlah orang-orang muda lah, adik-adik depan ni, remaja-remaja ni. Remaja-remaja ni saya nasihatkan satu saja. Selagi ibu dan ayah kita ada, selagi itu kita banyak-banyak berbakti kepada ibu dan ayah. Kerana ibu dan ayah ini di situ banyak pintu rahmat, di situ banyak pintu maghfirah, keampunan, dan di situ banyak pahala. Orang yang berbakti kepada kedua orang tuanya, insya-Allah dia akan selamat. Tetapi orang yang menderhakai kepada kedua orang tuanya, susah dia selamat. Ada satu cerita di zaman Nabi. Cerita ini cerita sahih juga, berkaitan dengan seorang sahabat Nabi. Sahabat Nabi ini, yang mana sahabat Nabi ini ketika dia ingin meninggal dunia, dia tidak boleh mengucap 2 kalimat syahadah. Namanya Alqamah.
tidak boleh mengucap dua kalimat syahadah. Anak ni dia tidak boleh mengucap dua kalimat syahadah. Hendak mati ni, sahabat-sahabat semua bisikan, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tidak boleh, tidak boleh, tidak boleh dia mengucapkan. Tertutup mulutnya, terkunci lidahnya. Maka kata Nabi, cuba panggil ibunya. Panggil ibunya. Maka dipanggillah ibunya. Kata Nabi, wahai ibu, anakmu ini dulu pernah tak menderhaka kepadamu? Tidak ya Rasulullah. Benarkah wahai ibu? Tidak ya Rasulullah. Kalau begitu, kalau kau kata dia tidak pernah melakukan derhaka kepadamu, kau tidak mau ceritakan, tidak apalah, kami bakarlah mayat ini. Nah, bila dia dengar ibunya mendengar perkataan kami bakarlah mayat ini, perasaan seorang ibu yang begitu penyayang kepada anaknya tidak sampai hati. Kan ibu-ibu ni penyayang, tidak sampai hati. Ya Rasulullah, jangan bakar ya Rasulullah. Begini ya Rasulullah, dahulu dia pun cerita. Dia kata, dahulu ya Rasulullah, anakku ini ya pernah datang ke rumahku. Bila datang aku bagi dia bakalan makanan. Aku masakkan dia wahai Rasulullah. Aku masakkan makanan kegemarannya ya Rasulullah. Mudah-mudahan nanti dia balik ke sana dia makan dan aku pun makan bersamanya. Tapi tiba-tiba datang istrinya membawa makanan ya Rasulullah. Istrinya masak makanan. Makananku tidak dimakannya ya Rasulullah. Oleh sebab itu aku berasa kecil hati kerana makanan yang aku masak dia tidak makan, tapi makan istrinya dia makan. Aku kecil hati Rasulullah. Sebab itulah, itulah puncanya. Ibunya, anaknya Alqamah tidak pun buat dosa besar, cuma ibunya rasa kecil hati saja kerana makanan ibunya tidak dimakannya. Maka kerana itu kata Rasulullah, wahai ibu, kalau engkau ingin anakmu ni selamat, maafkanlah dia. Maka dia pun berkata, ya Rasulullah, aku maafkan anakku ya Rasulullah, aku maafkan anakku. Maka ketika itulah Alqamah dapat mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dan meninggallah dia dalam keadaan mati husnul khatimah. Penting tuan-tuan, jangan kita suka menyakiti hati ibu. Ni untuk adik-adik lah, ya, selagi ibu kita ada. Penting. Kalau disuruh kita amat, contoh kalau sini ada amat lah, kita maaf lah, mat kopi beli gula mat, aku sih yang disuruh beli gula, balik-balik. Kalau ada komisin tak apa, ni komisin pun dah ada. Contoh, amat kopi angkat gas, aku lagi, nantilah mama, Fatimah kopi basuh pinggan, basuh pinggan lagi, balik-balik pula aku. Jangan begitu tuan-tuan, adik-adik semua, jangan. Kalau diperintahkan, buat. Kecuali lah kalau ibu kata, mat, bagus kopi mencuri di bank. Adakah ibu kita suruh begitu? Mat, kau di bank tu, bank my bank tu banyak duit tu mat. Malam ni, kau pergi, kau gini, mana ada. Kalau itu yang ibu suruh, jangan buat. Mat, kau nampak kajian sebelah tu? Nampak kau TV barunya? Nampak? Malam ni kau ambil itu jangan ikut. Ini, ya kan mak? Ya macam mana mak? Oh, ini mamaknya dengan anak dia berpakat-pakat bah. Kan? Oh, ini kalau begitu mak bagus ni tu. Mak, tapi mak yang paling banyak duit di masjid kan mak? Di Surau Nur Rahman tu. Ada tu tabungnya. Tengok kalau pengurusi masjid tidak ada, timbalnya pun tidak ada, kau masuk pelan-pelan, kau pura-pura lah sembahyang, Allahu Akbar, apa tu kau ambil. Ada berlaku tuan-tuan, mencuri tabung masjid ini banyak berlaku, pura-pura sembahyang, Allah, tidak ada orang, diambilnya satu. Ini jangan ikut contoh, jangan hati-hati. Ini ilmu ni, bukan, ini contoh. Dia ambilnya satu macam dawai, di ujung dawai itu ada dilekat gula getah kan gula getah ni macam melekat. Masuknya di lubang-lubang tabung tu, tarik 10 ringgit keluar. Dah ada lagi sembahyang lagi dia, Allah Akbar. Dah ada orang, dah ada pengurusi masjid, dah ada. Masuk lagi. Begitu. Dia tidak perasan CCTV ada. CCTV nampak. Ini CCTV dunia, tapi Allah nampak. Subhanallah, akhirnya orang tu ditangkap. Banyak berlaku. Ya. Jadi sekarang pukul berapa? Ada masa lagi kah? Jam berapa sekarang? Pukul berapa sekarang? 9. Sudah mau habis masa kita tuan-tuan. Sebab sebentar lagi giliran sahabat saya Ustaz Abu Ammar akan mendidik tuan-tuan, memberi kursus pada tuan-tuan tentang cara-cara mengendalikan ataupun mengurus jenazah ya. Jadi sebagai kesimpulan, sebagai penutup, bila sebagai penutup ni banyak yang sukalah kan. Tadi saya tengok ada yang meluruskan kaki semua kan. Ini sebagai penutup ya. Next time kita akan sambung lagi. Dengan tajuk-tajuk lain. Sebagai penutup, tuan-tuan, ingatlah bahawa setiap kita ni kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap kita ni pasti mati, setiap kita.
pasti mati, tidak ada orang terkecuali, ya. Kemudian ingat lagi, hakikat kematian itu pasti berlaku, ya, pasti berlaku. Tidak ada yang kata orang tidak dapat mati, pasti mati. Dan harus diingat yang ketiga, kita tidak tahu di mana kita akan mati, tidak tahu di mana kita mati, dan bila masa kita mati tidak tahu, dan apa punca kematian kita tidak tahu. Wallahu alam. Sebab itu mulai dari sekarang kita bersiap sedia beramal ibadah, kerjakan segala perintah Allah dan tinggalkan segala larangan Allah. Kemudian memohon ampun kepada Allah, berdoa kepada Allah siang dan malam, minta rahmat, ya, masuk ke dalam surga dengan rahmat, minta ampun dosa dan sebagainya, ya. Sekian tazkirah saya pada hari ini. Moga-moga dapat memberi manfaat pada saya dan pada tuan-tuan mendengar. Yang benar itu semuanya datang daripada Allah SWT. Yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa, tersilap kata, ya. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul As. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus salihati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.